Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Pemerintah Kota Banjarmasin bersama Yayasan Asma Indonesia wan Ikatan Dokter Anak Indonesia Kalimantan Selatan dalam rangka memperingati Hari Asma Sedunia menggelar senam bersama warga di kawasan Siring Menara Pandang, Jalan Pertendean, Banjarmasin Tengah, baisukan Sabtu 11 Mei 2024. Pemerintah Kota Banjarmasin bersama Yayasan Asma Indonesia wan Ikatan Dokter Anak Indonesia Kalimantan Selatan dalam rangka memperingati Hari Asma Sedunia menggelar senam bersama warga di kawasan Siring Menara Pandang, Jalan Peretendean, Banjarmasin Tengah, baisukan Sabtu 11 Mei 2024. Senam bersama ini diikuti pula jajaran PKK serta bubuhan Posyandu di Kota Seribu Sungai. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV memadahkan, senam asma ini rutin dilaksanakan saban tahun wayah memperingati Hari Asma Sedunia, karena gerakan senam asma sangat berguna untuk melatih cara bernapas nang benar, melenturkan wan memperkuat otot pernapasan, melatih ekspektorasi atau pengeluaran lendir nang efektif, meningkatkan sirkulasi atau aliran darah, serta mempertahankan agar asma tetap terkontrol dengan baik. Pada masyarakat, tapi bisa dikendalikan. Kalau bahasa saya sembuh dari kecil ya, tapi kalau bahasa kedokteran mungkin tidak sembuh, tapi terkendali dengan baik. Jadi saya kira itu. Mudah-mudahan dengan senam asma bisa dimasyarakatkan, dan hari ini juga di kambar-kambar kita, kampung bermain kita, kerjasama dengan Kormi di 35 kampung bermain, setiap akhir pekan biasanya ada senam asma. Saya kira itu yang penting. Ibnu Sina berharap senam kebugaran ini bisa terus aktif dilaksanakan di setiap kampung supaya bisa secepatnya mengatasi warga nang terkena asma.